Ni sa bula vinaka, na yacaqu o Laisenia Qarase, na Prime Minister vakacegu ni noda vanua lomani ko Viti. Au tokona vakaukauwa na isoqosoqo ka vakatokai na Movement for a Democratic Fiji ena vanua levu o Amerika, mai Australia, ka vaka kina mai Niusiladi. Au tokona tale ga vakaukauwa na isoqosoqo vakapolitiki na Social Democratic Liberal Party, se SODELPA na kena vakalekaleka. Au gadreva ena tiki ni gauna oqo meu na vakamacala ki vei keda na iTaukei ni vanua o Viti. Au via vakamacalataka na veika sa vakayacora tiko na matanitu e veiqaravi tiko oqo, na matanitu ni Fiji First Party, me baleti keda na iTaukei, ena nona sa kauta tani eso na ka eda taukena kei na veika eda vakamareqeta na iTaukei. Au na semata na noqu ivakamacala kei na dua na ivola tukutuku a vola o Khaiyum, na Attorney General, ena nona thesis ka vakatokai na yacana na Cultural Autonomy, The Fijian Experience. Mo ni na raica kina ni veika e yaco tiko me baleti keda na iTaukei, e dua na ka sa vakasamataki vakatitobu, e plan-taki se navunavuci na veika me vakayacori kina, ka sa vakayacori tale ga e vuqa na ka me vakarusai kina na noda veiliutaki na matanitu iTaukei. Au via tekivu mai na veika sa kau tani vei keda. Sa bokoci na Senate se matabose e cake ena 1997 Constitution. Ni sa bokoci oqo, sa kauta tani na domodratou na lewe 14 ka dau digitaki mai na Bose Levu Vakaturaga. Sa kauta tani tale ga na tataqomaki levu ka dau nodratou itavi na lewe 14 oqo ena taqomaka ka qarauna na veisau e yaco yani ki na matabose oya me baleta na noda qele na iTaukei kei na veika kece ga eda vakamareqeta na iTaukei. Sa bokoci na Bose Levu Vakaturaga. Ni sa bokoci na Bose Levu Vakaturaga, sa bokoci vaka kina na idigidigi ni Bose Levu Vakaturaga ki na matabose ni qele maroroi, na matabose ni veika vakaitaukei, Fijian Affairs Board, matabose ki na Fijian Trust Fund Board, na uma ilavo levu a tauyavutaki ena vica na yabaki sa oti me baleti keda na iTaukei, vakabibi na kena vakailavotaki na veiliutaki ni matanitu iTaukei. Sa bokoci tale ga na digidigi mai vei keda na iTaukei ena noda dau digitaka na chairman ni noda veimatabose ni yasana. Na veimatabose kece oqo ka sa bula tiko, ka sa bera ni bokoci, sa vakatulewa duadua ga kina na matanitu. E vakaraitaka tiko ya ni sa yali se vakarusai na noda veiliutaki na iTaukei ena noda veimatabose na iTaukei, me vaka ni da sa sega ni vakatulewa ki vei ira me ra tawana na itutu vakalewe ni veimatabose ena veika vakaitaukei. E vica tale na veisau bibi sa vakayacori ena noda vanua, vakauasivi na ka e baleta na noda qele kei na ka e baleta na noda iqoliqoli. Na noda qele ena yavu ni vakavulewa ni 2013 sa kau tani kina e dua na tataqomaki levu ka dau tiko ena loma ni Senate mai vei iratou na lewe 14 na digitaki mai na Bose Levu Vakaturaga. Ena gauna oqo sa rawa ni veisautaki na lawa ni qele ni iTaukei ena dua ga na laveliga ni lewe levu ena bose lawa ka na qai digitaki tiko ena ika17 ni siga ni vula o Sepiteba ena yabaki oqo. Kevaka e laveliga e 26 mai na 50 na lewe ni matabose oya, sa na veisau kina na lawa ka vinakati me veisautaki me baleta na noda qele na iTaukei. E vinakati ga kina na simple majority ena loma ni bose lawa me bokoci kina se veisautaki kina e dua na tiki ni lawa ni qele maroroi. E dua na tikina meda vakasamataka vakabibi na iTaukei, na kaukauwa vata ga ya e rawa ni kolotaka ki tuba na lawa taucoko me baleta na noda qele na iTaukei. E rawa tale ga ena kaukauwa ya me vakatura kina e dua na lawa vou ena kena ivakarau vou me vauca na noda qele na iTaukei. Meda vakasamataka vakabibi na veisau vakaitamera oqo. Eda na qai raica na kena revurevu, eda rawa ni raica na kena ca ena veitabagauna sa bera mai, ena kena sa takali tiko vei keda e vuqa na noda dodonu ka vakauasivi na veika eda taukena na iTaukei. Na iqoliqoli tale ga sa dua na veisau levu sa yaco kina. E veivakacalai vakalevu na yaca ni dikiri eratou a virikotora ena 2010 na isoqosoqo ni Fiji First. Oya na Surfing Areas Decree. Ia kevaka eda raica na ibalebale ni surfing areas, e koto kina ni vauci kea na foreshore, na offshore, na veicakau taucoko kei na veivanua e volekata. Sa kena ibalebale na surfing areas koya e tiko ena dikiri oqo, e sa tara taucoko sara ga na noda iqoliqoli na iTaukei. Ia na cava soti sa tiko kina e dodonu meda kauwaitaka? Kena imatai, e soli ki na tamata kece ga lako mai vanua tani se lewe i Viti mera curuma yani na veiqoliqoli mera laki qito kina, oya na vakasisi se na ua lelevu se qito cava ga era via cakava. Kena ikarua, e tabu ni dua e vakalatilati vei ira era via curuma yani na noda iqoliqoli mera laki vakayagataka ena qito ka virikotori tu ena dikiri oqo, na Surfing Areas Decree. Kena ikuri, na lawa oqo e sega ni tiko vua e dua na dodonu me kauta ki na veilewai e dua na vakatulewa sa virikotora na matanitu ni Fiji First me baleta na vakayagataki ni noda iqoliqoli. Qai kena ikuri, kevaka e dua na lawa e bula tu ena noda vanua ka veicoqacoqa vata kei na Surfing Areas Decree, na Surfing Areas Decree ena kaukauwa cake mai na veilawa tale eso. Oya e vica na tikina bibi ka baleta na Surfing Areas Decree. Au sa vakamacala oti ena ka e vakatokai na Land Use Decree. Na Land Use Decree e dua na lawa ka kauta tani tale ga na noda dodonu na itaukei ni qele mai na vakayagataki ni noda qele. Ni sa curu na qele ni iTaukei ki na ka e vakatokai na Land Bank ka tauyautaka na Land Use Decree, sa drau veitalatala tale ga i kea kei na vakatulewa me baleta na vakayagataki ni nomu qele. Na vakatulewa taucoko me baleta na vakayagataki ni qele oya sa nona vakadua na minisita ka qarava na tabana ni qele. E vica tale ga na tikina bibi sa koto ena Land Use Decree, ni sega ni rawa vua e dua me veilewaitaka na lewa ni matanitu e sa virikotori me baleta na vakayagataki ni dua na qele sa tiko ena Land Bank ena ruku ni Land Use Decree. E tiko tale ga ena lawa oqo, kevaka e dua na lawa e tu e bula tiko na noda vanua ka veicoqacoqa kei na Land Use Decree, ena kaukauwa cake na Land Use Decree. Kena ikarua, kena ikuri, ni kevaka e dua na lewe ni mataqali e taukena na qele se Native Land Trust Board e vinakata me kauta na matanitu ki na veilewai ena dua na lewa e tau me baleta na qele e tiko ena Land Bank, e sega ni dua na kaukauwa e tiko vua se e sega ni dua na dodonu e tiko vua me kauta kina na matanitu ki na veilewai. Ia au via semata na veika bibi sa yaco oqo vata kei na dua na ivola tukutuku a vola o Aiyaz Khaiyum na Attorney General ena nona thesis ena gauna ka vaqara koroi tiko kina ena dua na university mai Hong Kong, ka vakatokai na yacana na Cultural Autonomy se The Fijian Experience. Na ivola tukutuku oqo e vakalewa kina o Khaiyum na matanitu iTaukei. E yavu tiko ni nona vakalelewa ni matanitu iTaukei e vakalatilati ki na torocake ni noda vanua raraba ko Viti. Ena itinitini ni nona thesis e vakatura tiko kina me na dua na sunset clause me baleta na matanitu iTaukei. Na kena vakadewa vakaviti, me dromu na matanisiga ni matanitu iTaukei me yali yani vakadua, baleta ni vakalatilati ena bula ni matanitu ni noda vanua lomani o Viti. E sa dua na vakatutu vakaitamera oya. Ia na tikina bibi au via dusimaka vei keda na iTaukei oqo. Oqo e sega ni tadra, e sega ni vakanananu wale ga. O ni sa rogoca na noqu vakamacala lekaleka me baleta na veika sa vakayacori oti me baleta na seneti, baleta na noda bose vakaturaga, na veimatabose eso, baleta na noda qele, baleta na noda iqoliqoli. E sa yaco tiko oqo na kena vakadromuci na matanisiga ni matanitu iTaukei. Kevaka eda sega ni qarauna na iTaukei na tikina oqo, ka kevaka eda vakalesuya tale mai na Fiji First Party me veiqaravi se veiliutaki na noda vanua ena loma ni va na yabaki mai oqo, e rawa niu tukuna ena noqu nanuma, e sa na viavia yali na kawatamata iTaukei, ni o keda e dua na kawatamata, e tu noda itovo, tu noda ivakarau, e tu noda iyau, na qele, na qoliqoli kei na veikau, ka sa na kau tani mai vei keda. E sega wale ga na kena sa vakayacori oti, na kena tale ga e rawa ni vakayacori ena veiyabaki ka tu mai ki liu. Sa vakaraitaka tiko e dua na ka bibi vei keda na dauveidigitaki ka iTaukei ni vanua o Viti. Na digidigi ena ika17 ni siga eda digitaka tiko kina, eda vinakata me suka lesu mai na iyau kei na veika eda vakamareqeta ka sa kauta tani na matanitu ni Fiji First ena vica na yabaki sa oti oqo, se meda sa vakalaiva ga me qai veitalia na ka e yaco vei keda na kawatamata iTaukei. Au vakabauta ni da na duavata na iTaukei ni da vinakata meda taqomaka na ka eda taukena kei na veika eda vakamareqeta. Kevaka e vakakina, e dua ga na isoqosoqo vakapolitiki e rawa ni taqomaki keda, oya na SODELPA. Baleta na SODELPA duadua ga eda lewe levu kina na iTaukei, na isoqosoqo tale ga ka na rawa ni tutaka na ka e baleti keda vakatabakidua na iTaukei. Ni digidigi vakayalomatua, ni digitaka na SODELPA. Vinaka vakalevu na vakarogo mai. Ni sa moce mada.